Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan channel Jajang Ngakak. Hai guys, hari ini malam ini malam Sabtu. Alhamdulillah ketemu sama teman baru, sama penjual nasi goreng Pak Adit dari Baribis, Bundaran Baribis. Hai guys, coba lihat, ini lagi bikin mie goreng. Coba lihat di sini, alhamdulillah nasi gorengnya rasanya enak sekali, menikmatinya sampai merem, juga terasa gurih, pedasnya, enaknya. Coba lihat, barangkali guys yang ada di YouTuber atau yang punya channel barangkali pengen main atau mau cicipin mie goreng atau nasi goreng, datang aja ke Pak Adit. Alamatnya daerah Majalengka, Kecamatan Cigasong. Tempat yang pastinya yaitu Bundaran Baribis, dekat Polsek Cigasong. Rapat guys, Maaf, mau berbincang-bincang sambil melihat ini dengan Pak Adit, betul nih? iya Pak Adit. Pak Adit harinya apa? Rantut, mana rantut? Namanya juga Jajang Ngakak. Mantap. Tuh, mantap guys, tuh coba tuh. Oke, merapat nih. Merapat tuh, kayak tentara. Coba. Mantap Pak. Hai guys, yang suka banget mie goreng pasti lihat ngebul gini nih. Pasti ngiler pengen beli nasi goreng atau mie goreng. Coba tempatnya di sini cukup strategis, juga tempatnya cukup enak dilihat buat tuh. Nasi gorengnya cukup, nasi goreng mie rebus. Kelihatan nih, wah mau hujan nih, bulu duges. Ini wah, serem. Air mancur juga ada tuh. Di sini enak tempatnya nih. Barangkali mau main atau tempatnya ada juga roti bakar cita rasa. Kita mau ini bersampingan dengan nasi goreng. Oh, orangnya itu lagi telepon nih, kelihatan nih lagi ngelamun.
lagi ngelamun mikiran keadaan hidup. Wah, tinggal sedikit lagi nasi goreng ini. Wah. Tuh ada polsek. Juga. Hai guys, coba lihat nih. Ini mungkin nggak boleh diganggu nih, lagi nelpon nih. Sampai